Khulumbai Bodoland. Khulumbai Bodoland. We are from Arunachal Pradesh. Khulumbai Bodoland. Khulumbai Bodoland. I am Sanjay. Hi guys, good morning. I am good morning. Morning. हेलो एवरीवन खुलुमबाई मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी को फिर से स्वागत है दिनैनि भिडिअ जागोन नै मिज'रामनिफ्राय गुड मर्निं जों दा मोनसे जायगायाव बार जानो होननानै फैलायबाय एसे भिउ नायहरनायसै माबायदि नुयो आंनि भिडिअखौ मोजां मोनोबा नायलांबाय थादो स्किप खालामनाङा ओरैबादि समायना जायगाफ्रा एक्चुअली जों बे फैनाय जायगाया केन्टिन बादि आरो रिजर्ट नालाय मोनसे टुरिस्टफोर थाफैग्रा ओमफ्राय नै गोजौनिफ्राय नायदो भिउखौ ओरैबादि already during night time atau mana ada light job, badi semua nuyuna. So video ku skip karena ada nih jeng nama program jagan mama kalam langgeng jeng nailang wait tadi video so interesting guys. And I'm from Assam and I love my favorite food isonna. My name is John Ali Washington. Traditional the evening we all are wearing our traditional dress. Unjung dong alda tribes ni dong obejeng Boro Sintali dong. All the tribes gasibu dong juga. So nailang baca deh. Menjaga. ओमफ्राय I am so sorry लोगोफोर बे मिउजिकआ बिराद मोजां मोनबाय कपिराइट क्लेम फैयो नाथाय बेनि थाखायनो आङो मिउजिकखौ रिमुभ खालामनांगौ जाबाय ओमफ्राय होमबाबो भिडिअखौ नायनानै इन्जय लादो बिराद इन्टारेस्टिंमोन आरो ओमफ्राय मा खालामनो कपिराइट क्लेम फैयोबा बेखायनो आङो मिउजिकखौहाय रिमुभ खालामनाय जाबाय भइस ओभार होनाय जाबाय स' दुखु दा मोनसे लोगोफोर बे माने ट्रेकजों खनदोंमोन नालाय बेखायनो मिउजिकआ कपिराइटनि मोनना नायलांबाय थादो भिडिअखौ जोबजासिम Here, Asmi, Suraj, hi, how are you? Mujang guys. Say Khulumbai.
Kulumbai. Yeah. Thank you. Jelek, kulumbai nih. Kulumbai, thank you. And in Java, name Sri Rasam. Sri Rasam. What is your name? Hausa. Oh yeah. Hausa. Yeah, everyone shirt. Yeah. Sister, say Kulumbai. Kulumbai. Bodoland. Kulumbai, Bodoland. We are from Arunachal Pradesh. Kulumbai, Bodoland. Maborai dong say. Maborai dong means how are you all? Maborai dong. Maborai. Don't lie. Nice to meet you all. Nice to meet you too. Myself Narzari. They all are neighbors. Yeah. I look so tall. ओमफ्राय नै जोङो आलदा स्टेटनि लोगो मोनबाय इंट्रोडक्शन लालायलायबाय एसे लोगो दोगो खालामलायबाय आरो स' अगर मेरा वीडियो को पसंद आया तो प्लीज़ सब्सक्राइब लाइक एंड कमेंट जरूर करना ठीक है See you in the next video. थाबैनो लोगो मोनफिनगोन. Stay tuned guys. Yay.